se khudu go be go le bohloko shem. Hao, gantse ga se wa ja nama ya go roastiwa. Na ke duma ba re ba bolokile motorong, ba re meme gape. Mara le hula ntse ga se ba le plana shabo. Tšhelete ya ntse, e o elo ka re ena mohu. Ke kwa ba re ka di 11 December o tlabe o le Lukau ka Moswane Tech Shop le Dipuo, Thabo Mokiri, Helper RSA and many more. And many more ke bomang. Skempe, o boditše ke mang ka gore ke itše ba se ke ba go botša? Ke boditše ke Maponto monna. Maponto o boditše ke mang ka gore ke itše ba se ke ba mmotša? Anyway, tekete ke 30 ranta fela. Heaven, moselena le nyako o tsoga ka rena, le tenne ke go tsoga ka melatša banna. A re bone post. Wa mmawa go na le batho sa yo kokota gona. Thobela ke nna. Skempe. Ke sa botša Dipuo gore government ke mase. Government my foot monna. A ke nyake go kwa ditabanyana tša gago. A ke nyaka ditaba, ke tla reka newspaper. Anyway, we. Re sa le mo monyako, oro ya ka next door. Ka next door ke mo monna. Bo botlela, o nyaka Vasini Street. Pakesha monna, polantone o ya bereng. So, wena o hlabile? Wa hlanya monna. Enka hlaba ka hwa. O tlo šala o hlaba ke mang? South Africa ka mo ke tlo šala e hlaba ke mang? O bolela o ka re o tenne go go phela. Dipuo, a go tle Sampoko. Ke mo St. Join monna. Sampoko ke thapelo ya rena.